Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Suwarun min ahwadil ulama ar-rabbaniyyin. Rupa-rupa daripada keadaan-keadaan ulama rabbaniyin. Qila li ba'di ahli al-Basrah man sayyidukum qala al-Hasan. Qila bima sadakum qala ihtajan nas ila ilmi wastaghna huwa an dunyahum. Dikatakan orang bagi sebagian penduduk Basrah, man sayyidukum, siapakah pemimpin kamu, pengulu kamu? Orang Basrah menjawab, pemimpin kami adalah Al-Hasan, Hasanul Basri. Dikatakan orang lagi, bima sadakum, dengan sebab apakah dia bisa memimpin akan kamu? Qala, berkata orang Basrah, ihtajan nas ila ilmih wastaghna huwa an dunyahum. Manusia berhajat kepada ilmu sidin dan sidin kada berhajat kepada dunia mereka. Orang perlu kepada beliau, beliau kada perlu kepada orang. Lalu dianggap, disebut sidin itu adalah penghulu, pemimpinnya orang Basrah tadi. Wa an Abi Bakrin al-Hudhali asy-syairi al-masyhur qala Abul Abbas as-Saffah, berkata Abul Abbas as-Saffah. Saffah artinya orang yang banyak menumpahkan darah manusia. Ini Abul Abbas ini adalah Abdullah bin Muhammad bin Ali bin Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib, salah seorang khalifah pada masa Abbasiyah. Jadi beliau ini banyak membunuh orang yang kada sepaham lawan sidin. Bila orang tu kada cocok lawan sidin, dibunuh sidin. Makanya gelarnya As-Saffah, orang yang suka menumpahkan darah. Ujar khalifah, ini khalifah waktu itu, bi ayyi syai'in balagha hasanukum, yakni Al-Hasan Al-Basri ma balagha, dengan sesuatu apa sampai itu Hasan kamu, artinya Hasan Basri, sesuatu yang dia sampai. Bahasa kita ni ikam ni maagung-agung akan Hasan Basri, nang apa garang Hasan Basri itu kehebatannya. Qultu, aku kata, ujar Abu Bakar Al-Hudhali, ya Amiral Mukminin, wahai Amiral Mukminin, jama'a kitab Allah wa huwa ibnu 12 sanatan. Hasan Basri itu sudah hafal Al-Quran umur 12 tahun. Falam yujawiz suratan ila ghairiha hatta ya'rifa ta'wilaha wa fima unzilat. Dan ia Hasan Basri tidak melewati satu surah kepada surah yang lainnya sehingga dia mengetahui akan tafsirnya dan pada apa itu di surah diturunkan. Walam yaqlib dirhaman fi tijarah, dan Hasan Basri itu orangnya tidak pernah membalik dirham pada perdagangan, orangnya kada pernah berdagang. Walam yali lis-sultani imarah, dan tidak pernah memegang wilayah daripada kerajaan. Orangnya berdagang kada biasa, jadi pegawai kada biasa. Walam ya'mur bi syai'in fihim hatta yaf'alah, dan dia tidak memperbuat dengan sesuatu, tidak memerintah dengan sesuatu pada mereka melainkan sidin dulu yang melakukannya. Wala bi tarki syai'in, dan tidak menyuruh dengan meninggalkan sesuatu hatta yada'ahu, sehingga sidin dahulu yang meninggalkan sesuatu itu.
Nah itulah sebabnya Hasan Basri itu dipuji oleh orang-orang Basrah tadi. Qala al-Imam Malik bin Anas radhiyallahu anhu, berkata Imam Malik, kana Ja'farun As-Sadiq ibnu Muhammad Al-Baqir radhiyallahu anhuma kathirat du'abah wa tabassum. Ja'far As-Sadiq, anaknya Muhammad Al-Baqir radhiyallahu anhuma, beliau itu kathirat du'abah wa tabassum, suka, sering bersenda gurau dan tersenyum. Faidza dzukira indahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila mana disebutkan di sisi beliau Rasulullah, isparra, maka beliau pucat, kuning wajahnya. Padahal orangnya panggaya, orangnya pananawa, bila disebutkan orang tentang Nabi Muhammad langsung berubah. Wa ma ra'aituhu yuhadditsu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tidak pernah aku melihat Ja'far Shadiq menceritakan satu hadis daripada Rasulullah melainkan beliau dalam keadaan taharah, dalam keadaan suci. Walaqad ikhtalaftu ilaihi zamana, dan sungguh aku bulang balik kepada Sidin itu satu masa. Fama kuntu arahu, tidaklah aku melihat beliau illa ala thalathi khisal, melainkan atas 3 perkara. Aku rancak pulang balik ke rumah Sidin itu, tidak kulihat Sidin kecuali dalam keadaan salah satu antara 3. Imma musalliya, ada kalanya Sidin perahatan sembahyang, wa imma samita, ada kalanya rahatan diam, wa imma yaqra'ul Quran, dan ada kalanya sedang baca Quran. Wa kana la yatakallamu fi ma la ya'ni, Ja'far Shadiq itu tidak mau bicara, tidak mau berkata-kata pada sesuatu yang tidak bermanfaat, tidak ada gunanya. Wa kana minal ulama wal ubbad alladziina yakhshawna Allah azza wa jalla, dan itu Ja'far Shadiq tergolong ulama dan orang ahli ibadah yang mana mereka takut kepada Allah azza wa jalla. Intaha. Zakarahul qadiyat bisyifah. Wa anil Fudail bin Iyad rahimahullah qala, dari Fudail bin Iyad berkata, kanal imamu Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah masyhuran bil wara, dikenal dengan waraknya. Ma'rufan bil ifdal, dikenal dengan banyak pemberian anugerahnya. Saburan ala ta'limil ilm, sabar atas mengajarkan ilmu, bil laili wan nahar, di malam dan siang. Kathiras samti, banyak diamnya. Qalilal kalam, sedikit bicaranya. Hatta tarida mas'alatun fi halalin aw haram, sehingga datang masalah pada halal atau haram, hanya Sidin bicara. Wa kana hariban minas sultan, dan Abu Hanifah orang yang lari daripada raja. Artinya kadang mau akrab, kadang mau bergaul dengan raja. Wa min syiddati wara'ihi, dan sebagian dari sangat waraknya Abu Hanifah, annahu kana la yajlisu fi dhilli jidari gharimihi, beliau kadang mau duduk benaung di dinding rumah orang nang Sidin hutangi. Kenapa? Karena takut riba. Orang tuh berhutang duit lawan Sidin, Sidin hutangi. Sidin misalnya kepanasan atau kehujanan, kadang mau benaung di rumah orang situ. Kenapa? Khawatir kalau pindah. Termasuk dalam hadis Nabi yang berbunyi, kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba, tiap-tiap hutang yang menarik akan manfaat, maka itu ngarannya riba. Daripada apiknya itu Abu Hanifah tadi. Wa kana daidanuhu, dan adalah kebiasaan beliau ad-dilalata, menunjukkan alal haq, atas yang benar.
Wa hukiya, dan dikisahkan annahu du'iya lil qadha, beliau pernah dipanggil untuk memegang jabatan qadhi. Disuruh raja menjadi qadhi. Pamtana'a, kada mau sih dia. Faduriba bidzalik, dipukul sih dia, kada mau. Dipukul bisyat dengan camati. Wa hubisa, dipenjara pulang. Bal wa mata fil habsi, bahkan sih mati di penjara. Karena kada hakun menjadi qadhi itu. Walamma sami'a isfaqal musyfiqin alaih wa hum yaqulun, manakala mendengar Abu Hanifah akan kasihannya orang mengasihani sidin, mereka berkata, madza alaih law waliya wattaqa hadhihi siyan, ada apa atas Abu Hanifah nito jakanya hakuni pang jadi qadhi nito, kada dipukul orang, kada ditahan orang. Qala, ujar Abu Hanifah, siyatud dunia, pukulan dunia, kacamati dunia, wala siyatul akhirah, dan tidak ada kacamati akhirat. Wa qala Asim, lawuzina aqlu Abi Hanifah bi aqli nisbi ahli al-ardi la rajaha bihim. Jikalau ditimbang akal Abi Hanifah dengan akal separuh penduduk bumi, niscaya terpintar akal Abu Hanifah. Mazhab yang paling tua sekarang ini, mazhab yang paling tua, yang masih beridar, yang masih mudawwanah jurang, mazhabnya Abu Hanifah. Mazhab Abu Hanifah ini atau mazhab Hanafi itu umumnya di India, Pakistan itu umumnya mazhab Hanafi. Mesir mayoritas mazhabnya Hanafi. Wa an Zafir ibni Sulaiman qala kana Abu Hanifah, adalah Abu Hanifah itu yuhyil laila bi rak'atin, beliau menghidupkan malam dengan satu rakaat, yaqra'u fihal Qur'an, sidin membaca pada rakaat itu Quran. Semalaman sembahyang serakaat saja. Yaqra'u fihal Qur'an, berarti panjang mana berdirinya. Wa an Asad ibn Amrin qala qama Abu Hanifah al-laila bi hadhil ayah, bal as-sa'atu maw'iduhum was-sa'atu adha wa amar, yuraddiduha, sidin ulang-ulangi itu ayat, wa yabki, dan menangis. Wa kana al-Imam Malik ibnu Anas rahimahullah, Imam Malik dza waqar, orangnya punya waqar, punya ketenangan, wa khasyah, mubalighan, bersangatan fi ta'zimi ilmiddin, pada mengagungkan ilmu agama. Katsiral adab, beliau banyak beradab, wa tauqir, memuliakan li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibnul Mubarak, kuntu inda Malikin wa huwa yuhadditsuna. Ibnul Mubarak berkata, adalah aku di sisi Imam Malik, beliau sedang membacakan hadis kepada kami. Baladagathu aqrabun sitta asyrata marratan, menyangat akan sidin kala 16 kali sangatan. Rahatan melajari hadis tuh, sidin disangatnya oleh kala 16 butingan. Wa huwa yataghayyaru launuhu, sidin berubah warna sidin. Wa yasfarru, pucat kuning, kala mengikut. Wa la yaqta'u hadits Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dan kada mau sidin memotong membaca hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Memotong kada mau. Falamma balagha minal majlis, tuntung beliau daripada majlis, qultu lahu, kata bagi Imam Malik, ya Aba Abdillah, laqad ra'aitu minkum al-yawma ajaba, sungguh aku lihat dari pian hari ini keajaiban. Diikut kala, kada mau sih maampihim baca hadis itu. Qala na'am, innama sabartu, aku sabar, ijlalan, karena memuliakan li hadis Rasulullah,
memuliakan bagi hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa an ibni Wahb qala qila li ukhti Malik, ditanya orang saudara perempuan Imam Malik, ma kana syughluhu fi baiti, napa garang Imam Malik tuh gawian di rumah, kasibukan sidin di rumah nangapa? Qalat, berkata nang ding sanak, al mushaf wat tilawah, Quran, membaca Al-Quran. Wa kana al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, Imam Syafi'i radhiyallahu anhu qad jazza'a al-laila thalathata ajza, beliau membagi malam itu 3 bagian. As-sulusul awal yaktub, sepertiga yang pertama beliau menulis, mengarang. Was-sulusus tsani, sepertiga yang kedua yusalli, sembahyang. Was-sulusul akhir, sulusus salisu yanamu, sidin guring sampai orang subuh. Wa kana radhiyallahu anhu, Imam Syafi'i yakhtimu fi kulli yawmin khatmatan, sehari sehatam Quran. Wa fi Ramadan, di bulan Ramadan, yakhtimu sittina khatmatan, menghatamkan 60 khatam. Wa kana yaqul, Imam Syafi'i berkata, amma kadzabtu qat, aku tidak pernah berdusta selamanya. Wala halaftu billah, aku tidak pernah bersumpah. Shadikan wala kadziba, benar dan tidak pernah juga sumpah dusta. Maginnya. Wa qala, dan berkata Imam Syafi'i, wa ma taraktu ghuslal jumu'ah, aku tidak pernah meninggalkan mandi Jumat. Bi bardin, pada waktu dingin. Wala safarin, tidak pernah meninggalkan mandi Jumat pada waktu musafir. Wala ghairih, dan tidak pernah juga selainnya. Wa qala radhiyallahu anhu, ma syabi'atu mundu 16 sanatan, aku tidak pernah kenyang, ujar Imam Syafi'i, selama sejak 16 tahun yang lalu. Illa syab'atan tarahtuha, kecuali ada sekali kenyang nang aku lemparkan, aku luak, min saati, ketika itu juga. Lianna syiba, karena kenyang itu, yuthqilul badana, memberati awak, wa yuqassil qalba, mengerasakan hati, kada maasi lagi dinasihati, kada masuk lagi ditagur. Wa yuzidul fitnata, menghilangkan kecerdikan. Orang pintar tapi kanyang aja parutnya, jadi bubungulan kaina. Apalagi bungul berdahulu sudah. Wa yajlibun naum, pangguring. Wa yudha'ifu sahibahu 'anil ibadah, dan melemahkan orang yang kenyang itu daripada ibadah. Malas. Wa kana al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah yusalli fi kulli yawmin wa lailatin 300 rak'atin. Imam Ahmad bin Hanbal, beliau setiap malam sembahyang 300 rakaat. Wa kana yakhtimul Quran, menghatamkan Quran fi kulli 7 ayyam khatmatan, seminggu sehatam. Wa fi kulli 7 layalin khatmatan, tiap-tiap 7 malam sehatam, berarti 2 sehatam siang, sehatam malam. Wa kana katsiral qiyam, beliau itu banyak bangun malam. Yanamu naumatan khafifatan ba'dal isya, beliau guring 1 mat hingga isya. Summa yakum, kemudian bangun, ila sabah, sampai subuh, yusalli wa yad'u. Inilah kelakuan imam-imam mazhab nang kita ikuti itu. Nah macam itu orangnya. Kita berikut mazhab Syafi'i, nah Syafi'inya macam itu orangnya tadi. Mengikuti mazhab Hanafi, macam itu kelakuan dari Imam Hanafi. Kita mengikuti Imam Malik, macam itu kelakuan Imam Malik. Mengikuti Ahmad bin Hanbal, macam itu kelakuannya. Nah, artinya apa? Kada bertahap salah, kada bertahap luput, kita mengikuti orang-orang seperti itu. Wa kana radhiyallahu anhu, Ahmad bin Hanbal, idza jaa, bila mana sidin lapar, akhadha kisratan yabisa, sidin ambil sepotong roti yang kering.
Panafadhaha minal ghubar, sidin kipikakan itu roti tadi daripada debu. Summa sabba 'alaiha al-ma'a hatta tabtalla, kemudian sidin tumpahi atas sepotong roti itu air sampai dia basah. Wa yakulaha, sidin makan roti itu milhi dengan uyah. Wa kana aktsaru idamihil khal, dan paling banyak lauk pauk sidin itu adalah cuka. Qala al-Fudail ibnu Iyad, hubisal Imam Ahmad, dikurung, dipenjara beliau Imam Ahmad bin Hambal itu sama niyata asyara syahra, 18 bulan di penjara. Kenapa di penjara? Karena sidin punya paham yang berbeda dengan paham kerajaan. Kerajaan mendikte kepada rakyat supaya mengi'tiqadkan Al-Quran itu baharu, hadis. Waktu itu kerajaannya cenderung kepada golongan Mu'tazilah, berpendapat bahwa Quran itu adalah baharu. Siapa-siapa nang kada setuju dengan Quran itu baharu ditangkapi oleh khalifah. Termasuk nang menentang Quran itu adalah baharu, nang menentang adalah Ahmad bin Hambal. Jadi dipanggil ulama-ulama yang pendapat kayak apa? Quran itu baharu kah kadim kah? Kadim, penjara. Panggil saya kuang pulang. Quran itu baharu kadim. Baharu lapas. Bercucuk kon raja. Salah seorang yang dipanggil oleh raja adalah Imam Sya'bi. Imam Sya'bi ditanya sidin oleh khalifah, Sya'bi, Quran itu baharu kah kadim kah aku bertahun. Jadi Sya'bi menjawab, nah lihat rajalah, nah Taurat, Zabur, Injil, Quran ini baharu juga. Nah, jadi selamat Sya'bi. Ini nang baharu nih, bukan Qurannya ada. Wa kana fiha yudrabu kulla lailin, bacaannya bisyat ila ayyugma alaih. Imam Ahmad itu dipukul tiap-tiap malam dengan kacamati sampai sidin pingsan, supaya mengubah keyakinan Quran itu dipadakan baharu. Wa yunkhasu bisaib, ditusuk dengan pedang. Summa yurma 'alal ardi, ditimbai ke tanah. Wa yudasu 'alai, diinjak-injak atas sidin. Walam yazal kadzalik, terus menerus sidin penderita demikian ila an matal Mu'tasim, sampai mati khalifah Mu'tasim. Mu'tasim billah itu ngarannya Muhammad, anak oleh Harun Ar-Rasyid. Itu nang jadi khalifah waktu itu. Wa tawalla ba'dahul Wathiq, imbah itu pulang menjadi khalifah sesudahnya Mu'tasim tadi mati. Menggantinya adalah Al-Wathiq. Wathiq ini anaknya oleh si Mutawakkil tadi, anaknya oleh Mu'tasim tadi. Nah, anak mengganti. Pastaddal amru ala Ahmad, banget lagi pada kuitannya. Nah, anak ini pastaddal amru ala Ahmad, maka bersangatan sulit itu perkara atas Imam Ahmad. Fa'aqama, maka bermukim Imam Ahmad, berdiam, mukhtafiyan, bersembunyi, la yakhruju ila salatin, sehingga kada keluar kepada sembahyang berjamaah, wala ghairiha, sembahyang Jumat pun kada juga, sembunyi. Hatta matal Wathiq, sampai mati si khalifah Wathiq tadi. Wa waliyal Mutawakkil, hanyar nang sanak mengganti Mutawakkil. Nah, Mutawakkil ini orangnya lain. Para fa'al mihnah, maka Mutawakkil ini mengangkat akan cobaan bala tadi an Ahmad. Wa amara bi ihdari, Mutawakkil menyuruh mendatangkan Ahmad, wa ikramih, dan menghormati memuliakan Imam Ahmad bin Hambal.
Wa qala Hilal ibnul Mu'alla, berkata Hilal bin Mu'alla, arba'atun lahumul minnah 'alal Islam, ada 4 orang yang sangat berjasa atas Islam. Wa zakara minhum, beliau menyebutkan daripada yang 4 itu Ahmad ibn Hanbal. Haitsu sabata, sekira-kira beliau tetap bil mihnah, pada penderitaan, walam yakul, dan beliau tidak mau mengatakan bi khalqil Quran, dengan baharunya Al-Quran itu. Kan Quran kalam Allah itu kadim, ada mau baharu. Cuman ngarannya waktu itu paham yang berkembang, paham Mu'tazilah, mengatakan Quran itu baharu. Lalu siapa yang menentang? Di penjara, bahkan banyak yang dibunuh. Nah, ke situ ruwiya anna Aba Ja'far. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qaulun nazim radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana bihil wal muslimin. Wa ka sahibil gharbil muniri syu'aibihi was suhra wardil awaribi patba'i. Kemudian selanjutnya Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad rahimahullah, beliau menceritakan salah seorang aulia Allah, sahibil gharbi, orang yang berdiam, bertempat tinggal di Maroko, Al-Munir, yang menerangi, Syu'aibihi, Syu'aib ngarannya. Kemudian imbah itu pulang wasuhra wardi al-awari patba'i. Pal awal, yang pertama sahibil gharbi tadi, asy-syekh al-imam sadrul muqarrabin, pemuka orang muqarrabin, wa imamus siddiqin, imamnya orang siddiqin, wa ustadzul muhaqqiqin, gurunya orang-orang muhaqqiqin, wa ainu a'yanil awliya'il muqarrabin, pemuka dari pemuka-pemuka wali muqarrabin, Syu'aib ibnul Hasan atau Awil Husain al-Maghribi, nisbatun, nisbah ila jihatil gharbi, itu di Afrika andaknya. Kama qala Sayyiduna Nazim nafa'allahu bih, wa ka sahibil gharbil munir. Wal munir sifatul gharbi, sifat ka gharbi, li inaratihi, karena meneranginya itu gharbi, al batinata, akan batin. Bimithli hadis syekh, dengan seumpama ini syekh al munir yang menerangi Syu'aibihi, Syu'aib tadi. Wa ila kaunil maghribi, dan kepada keadaan itu maghrib, asyraka nuruhu, memancar cahayanya itu Maroko maghribi, bi Syu'aib, dengan seorang wali namanya Syu'aib tadi. Asyara ba'du sulahaihi, maisyarat sebahagian orang-orang salih di maghribi, bi qaulihi rahimahullahu ta'ala syi'ra, tabaddat lana a'lamu ilmil huda sidqa, fasara bisamsiddin maghribuna syarqa, wa asyraka minha kullu ma kana afila, fa asbaha nurus sa'di qad mala'al ufuqa, ila an qala wa akhrajaha min kulli jahlin wa zulmati. Tampak bagi kami tanda-tanda ilmu petunjuk kebenaran, maka jadilah dengan matahari agama maghribuna, maghrib kami, tempat kampung negeri kami maghribi, syarqa, bercahaya. Wa asyraka minha kullu ma kana afila, dan menerangi daripadanya kullama kana, akan tiap-tiap yang redup.
Fa asbaha nurus sa'di, maka jadilah itu cahaya keberuntungan qad mala al ufuka, memenuhi akan segala penjuru. Ila anqal wa akhrajaha, mengeluarkan dia akan ufuk, min kulli jahlin, dari tiap-tiap kebodohan, wa zulmatin, dan kegelapan. Wa qawlu sayyidina nazim Syuaibihi itu isyarat ila ma'ihi, kepada air. Wa minhu, dari air, tusqal ardu, disirami ini bumi. Wa huwa syi'bul ladzi tasilu minhul audiyatu biqadariha, yaitu bukit yang mengalir daripadanya jurang-jurang dengan kadarnya. Wa ilaihi asyara sahibu syair al-madi biqaulihi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih. Saqaita bi'ilmin ya Syuaibu qulubana, pasmuka min syi'bil qulub qadistukka. Engkau sirami dengan ilmu, hai Syuaib, hati-hati kami. Nama engkau itu dari syi'bil qulub, qadistukka, sungguh diambil, dimustaq. Wa kunyatuhu, kunyahnya Syuaib ini Abu Madian, paling terkenal sudah itu ngarannya Abu Madian itu. Abu Madian al-Maghribi, tahu orang tuh. Kalau ngarang sidin kada seberapa dikenal Syuaibnya itu. Wa waladuhu, anak sidin Madian, madfunun bi Misra, anak sidin itu dikubur di Mesir. Wa alaihi kubbatun azimah, atas kubur anak sidin itu ada kubah yang besar. Wa qabruhu yuzaru, kuburnya pun diziarahi orang. Kubur anak sidin ngarannya Madian tadi. Wa amma Syekh Abu Madian, adapun Syekh Abu Madian ya Syuaib ini, fa innahu madfun, beliau dikuburkan bitul musan. Ada 3 macam baris memberisi. Tulmusan ada, tilmisan ada, tilimsan ada. Tilimsan di sini tulmusan barisnya kalau nih. Tulmusan itu atau tilmisan itu atau tilimsan bi ardil maghrib, andaknya di negeri Maghribi. Pi jubbanatil ubad, di pekuburan orang-orang yang ahli ibadah. Wa qabruhu, kubur Abu Madian, sama di sana, yuzar, diziarahi orang juga. Wa amma sababu khurujihi, adapun sebab keluarnya sidin min baladihi, dari negeri sidin, bijayah bajaannya, ila tulmusan, ka tulmusan itu sidin asal di bijayah bagana, lalu sidin pergi ke tulmusan. Kenapa sebab sidin itu pergi? Anna sultan al-Maghribi, bahwa rajanya Maghrib, meraja di Maroko itu, amara bi ihdarihi, menyuruh mendatangkan sidin ke istana, liyatabarraka bihi, untuk mengambil berkah si raja dengan sidin. Sidin raja menyuruh anak buah, ambil bang tuh Abu Madian, suruh ke sini, kita mengambil berkah lawan sidin. Palamma wasala tulmusan, manakala sampai sidin di Tulmusan, qala, berkata Abu Madian, malana wali sultan, apa ada aku sultan urusannya? Malana wali sultan, ada apa aku bagi sultan? Al-lailata nazurul ikhwan, kami pada malam ini ziarah kepada kawan-kawan, dan hendak aku diundang ke sana. Panazala, turun sidin, wastaqbalal kiblata, menghadap kiblat, wa tasyahhada, bertasyahud, wa qala, dan berkata sidin, ha qad ji'tu, aku datang, wa ajiltu ilaika rabb, aku bersegera kepada engkau hai Tuhan, litarda, agar engkau ridha. Summa qala, kemudian berkata lagi sidin, Allah al-hayyul qayyum,
wa fadat ruhuhu syarifah, keluarlah ruh Sidin yang mulia. Mati artinya. Wa qad nahada samanina sana, dan umur Sidin mendekati 80 tahun waktu itu. Nah, karena kada hakun dipanggil raja ke rumah, padahal bukan dipanggil menyakiti, kada yang mengambil berkah raja nih. Nah, kada mau hakun mati. Qad ji'tu wa ajiltu ilaika rabb litardah. Summa qala Allah al-hayyul qayyum wa fadat ruhuhu syarifah. Wa kana radhiyallahu anhu Syekh Abu Madian ahada autadil Maghrib wa aqtabih, salah seorang wali autad, salah seorang wali kutub di Maroko. Wa arkani hadas sya'an, termasuk orang penting ini keadaan dalam hal ilmu tasawuf, termasuk orang yang sangat utama. Wa ahada man azharahullah, dan termasuk salah seorang yang Allah nampakkan beliau ilal wujud ke alam ini. Wa sarrafahu fil alam, dan Allah kerjakan beliau pada alam ini. Kayak Abdul Qadir Jilani kan bekerja di alam semesta nih walaupun orangnya sudah wafat. Wa makanahu, Allah mantapkan beliau itu Syekh Abu Madian fil ahwal, pada keadaan-keadaan. Wa azhara ala yadayhi, Allah timbulkan atas tangan Sidin al ajaiba, keajaiban-keajaiban. Wa antaqahu Sidin, Allah menuturkan Abu Madian bi fununil hikam wal asrar, dengan pan-pan hikmah dan rahasia. Wa takharraja bihi jama'atun minal akabir, dan keluar daripadanya banyak tokoh-tokoh yang mengajian lawan Sidin tamat. Wa talammada lahu khalaik, dan bermurid bagi beliau itu khalaiku min ahli tariqah. Wa na'aqadal ijma', sepakat ijma' ala fadlih, atas kemuliaan Syekh Abu Madian. Faqad zakara Syekh Abdul Hajjaj al-Aqsari qala sami'tu Syekhana Abdur Razzaq yaqul laqitul Khidra, aku bertemu Nabi Khidir. Wa sa'altuhu, aku takunakan lawan Khidir an Syekhina Abi Madian. Abdur Razzaq bertemu Nabi Khidir, takun pangna guru kami itu kayak apa Abu Madian itu. Faqala jar Nabi Khidir huwa imamu siddiqin bihadil waqt, itu dia itu imamnya orang siddiqin sekarang ini. Zaka atahullah, yang demikian itu orang Allah berikan miftahan, kunci minas sirril masun, daripada rahasia yang terpelihara, bihijabil kudus, dengan hijab al-kudus. Ma fi hadal waqti, tidak ada sekarang ini, ujar Nabi Khidir, ajma'u, yang lebih menghimpunkan, li asraril mursalin, bagi rahasia-rahasia para rasul, minhu, daripada Abu Madian itu. Wa mata Syekh Abu Madian, meninggal Syekh Abu Madian ba'da dzalik, yang demikian itu biasir, dengan tidak lama. Wa huwa, yaitu sanatu samanin wa khamsimi'ah, tahun 560. Tatuha sedikit daripada Al-Imam Al-Faqih Muqaddam, satu generasi. Jadi Faqih Abu Madian ini wafat. Nah, muridnya Abu Madian ini adalah Hanyar Faqih Muqaddam. Tatuha pada Faqih Muqaddam segenerasi. Wafatnya tahun 580. Ingat situ dulu. Wa dzakara Syekh Ibnu al-Arabi fi kitabih Al-Futuhatul Makkiyah annahu hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajmain. Allahumma fir lana junubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin.
اللهم إنا نسألك من الخير كله أجل ما علمنا منه نعلم، ونعوذ بك من الشر كله أجل ما علمنا منه نعلم، ونسألك الجنة وما قرب من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ من النار وما قرب من قول وعمل ونية واعتقاد، وما قدر اللهم لنا من أمر فاجعل عاقبة رشدا يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. يرجون منه شفاعة صلوا